nagpakita na pod sila. Mugawa siguro ni slagting init no. Ladaghana ka istanan uy. Oh. Mga tilapia na siya. Tukhono uy, grabe. Tanawa. Sus, grabe daghana. Grabe kadaghang tilapia. Gawa siguro na sila itang init sa tanawa. Basta ting init pero min ako makita ning ani jud sila kadaghan murag magbaha oy. Grabe jud daghana. Sus, kung pugihan ka manguha diri dapita daghana jud tilapia. Libre na inyong panudan basta pugihan ka manguha. O naragid sa duol. Tilapia grabing daghana. Dagko-dagko na raban jud oh. Lami kay ni siya buwaron. Grabing tilapia. Grabe kadaghan.